Khabai khabai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Koinai. Chini o pandao phainai joto takhuk tei manawi yapharwi oro pandao phai manjak phainai TTAADC haphang EM Education borom gwnang Sir Rabindra Debbarma. Oboni logi teibo phai manjak phainai chini o pandao 17 nong Golaghati-ni MLA borom gwnang Sir. Tai chini borom gwnang jwk songno bes kanna bagwi ang. Bini yagulo phaisok baijak chini narwai okra wngnai borom gwnang Honorable EM Sir Rabindra Debbarma, bonobo bini sinimung rwnai bini bes no kanna bagwi ang koijo. Boni yagulo phaisok baijak chini o amchaini no MLA borom gwnang koijo. Galani no khatuksa MLA bo bes kanna bagwi ang koijo. Bini yagulo phaisok baijak, chini oro phaisok baijak district ni president, borom gwnang. Hello. Joto rangchakni takhuk tai bukhuk song. Norok lama rogo tongyawi chini yang dangsa bwskango phaiya. Aboni bagwi joto chobani takhuk tai bukhuk songno koihoro. Songno aswk thai kaham rwi maya phano chini yang dangsa bwskango kisa kosto. Samai kok khna sudu bubagra. Bubagra tamo sa abo simi bo khnai tongo. Sana muchungo jagao bwskango chini 30 tarik ADC area bon. Abo tamni bagwi bon dago kha khe jotoni no osubida jotoni sio. Jotono tangwi thango jara bebsa khainai rok. Nole dukan pat bondo khai tongnai. Loss wngnai sio. Hai phano bon dagmani karon chini Greater Tipraland manani bagwi. Chini kok khnaya. Phiya bo omo khe chwng thansa khe tongwi phunukma kha khe keboni chini dabino kasunai khomota kwrwi. Keboni khomota kwrwi. Chini dabino kasuna bagwi. Tini baksa baksa bondo wngmani chajakya wngwi press conference khaio. Nini tamo bokhorok sa? Nini tamo osubida? Ekta issue, permanent solution. Tamo? Greater Tipraland. Tini thai kok sai tongo chini bubagra. Abono tini nasik maya. Tamni kenana para amchaiya je boni masang borok kwrwi kha. Kwmai riya thanglai kha khe boni borok kwrwi kha. Dine dine je masa musu tongo bo phwrwng phwrwng kwraiwi chini thansa phai tongo. Aboni pore kera nangwi tamsa o bon dagmani dorkar kwrwi sao. Nini dorkar kwrwi mano, phiya ba chini Tiprasa mani belai khe dorkar. Chini Tiprasa mani belai khe dorkar. Chini odhikar sekna rwkha. Chini je tongmani bebak kwmai thamai kha. Abono kiphilwi mana bagwino tini choba ma khai tongo. Sabo choba khai tong? Bubagra. Chwng thansa khe logaina simi si nangamo. Tini je dol tini bon no khaimani dorkar hinwi sanai. O dolni bagwino chwng tini Greater Tipraland ma sano. O dolni karono no chwng ADC area sai chwng ADC area dabi khe ADC area manao. Je dol Sixth Schedule dabi khai phuru, muti tangna nangya, da tangna nangya, aboni birodhi khainai. Sala Tripura borok ADC chao kha. O dol bibando khaiwi chini borok thansa swbainani. Tamni sujan bagwi sudu rajniti subida. Sudu rajniti phaina bagwi ses khai kalangkha. Tini chwng MLA ma pore nukha Bidhan Sabha bongni tongo. Bidhan Sabha o thangma pore chwng nukha, chwng joto MLA 13 jona, jotono jekunu issue twi kok saphuru, sao ekta permanent solution nango. Tamo? Greater Tipraland. Joto MLA kok samani phuru, Bidhan Sabha batai sao, Greater Tipraland ma rwnai. Phiya bono nukha, kunu issue kwrwi, kunu 60% issue kwrwi. Je issue tisao, kunu abo jukti khapiya kha. Tini borok thanai adhibeshon nukha, ekta private resolution no pass wngmani. Borok tamo tubu 125 amendment. 125 amendment borok dabi tubui oro pass khe sao. Already Delhi thangwi kwbangma agi simi dabi khaiwi tabuk mantwi mantwi tongo chini dabi. O jaga se bo tamo khai Sixth Schedule no tini amendment khaidi hinwi kok tisao. Tini muitu mano, je jaga o Bidhan Sabha kok saphuru, direct phainani kok saphuru, o jorani Chief Minister direct phainani ang nukha khe rajyo no opoman mani soman hinwi sao. Borok se tini tamo khai ADC ni bagwi more power hinwi kok sai tongo. Aswkwi tongkha, puta chini borokno thansa swbaiwi durbol khai chini dabino hajar khainani abo chini borokno ahamo. O dol Tiprasani hamkrai nai maya, Tiprasani hamkrai nai rwrwk, bongni musuk thai rwrwk, bongni mokol yok rwrwk, o dol bongni kok bai bipad tang nai si. Tini sana muchungo, o jaga o 30 tarik chwng phan ma phunuknai, chwng phan phunugwi phunugwi manai je choba khaiwi, choba khai kechani ya jat bongso Tiprasa jat abo phunugwi mannai, o dol no tini 30 tarik. Chini bongso juwan phano judo khai chanya kho, kwplai wngmani simi laibuma tongo. Chwng tini phunuk manai chini thwio, sudu choba khai kwplai wngmani simi thwi. O thwi phunukmani din chwng phunuk manai si. 30 tarik mano khwlaini dol dol khe chini bono success ma khainai. Bon success ka bin ono man sanai jak thansa tongo Tiprasa rok. O thansa nini dabi tuphainai chini permanent solution. Chini permanent solution thansa. Tini abo simi ya tei sana muchungo. Kwbangma borok press conference khaiwi social media tei Tipra Mothani hamya sao. Bubagrani hamya sao. Tini abo sana muchungo jaga bachawi jotono dol tongmani chwng kwbangma party ni, kwbangma party ni khailaijak. Oro je tongnai je party tongmani bebak alka alka party. Abono thansa khaiwi eto bosor khaida mankha. Kebo khaidi mankha thansa, abono thansa khaiwi chwngno tonai Bubagra se. Bubagra simi thansa khai hakhe tonwi mano. Tini kwbangma borok thansa swbaini bagwi bini satok adai wngliya hwnkhe Bubagra hamliya. Tini sana muchungo, o jorao tini simiya, ageo ma sao. O jorao tini neta kwbangma, kwbangma neta kwbangma tongo hai se, chini Tiprasa rok. Sana muchungo o jorao. Agini jora chwng nukha tamo, je jaga neta thango, orono public brum brum khe thangpaio. Je party nogo jaga neta, bini ukulok borok brum brum thangwi logi laio. Phiya ba tabuk o din kwrwi kha. O din bai pura ulta. Tabukni din neta ni ukulok public kwrwi. Neta public ni ukulok ma tongo. Omo hai din, aboni karon tamo sai man, Bubagra public bai tongo. Bubagra bini pordo bai tongo. A bagwino neta rok public ni ukulok ukulok khajik ma tongo. Tini nwng press conference khaiwi area masama borok kwrwi, nini Pongmwnok area protek para thangwi logi sandi, logi ma galak. Tini press conference simi khaiwi Agartala achugwi bibranto khaiwi chini borokno bwkha swbainani. O Pramod Nagar ni hall Tipra Motha khaiwi ang Takarjala ni oro otro elakani Sipaijala ni thumwi chwng Tipra Motha songchalaimani o Pramod Nagar no. 2 tarik September 2020. Aphuru NGC. Kwbangma party ni kotor apod bipod no chwng upekha khai chwng aphuru oro meeting khai. Kwbangma borok phai. Pramod Nagar hall o hwnkha khe hati o hwnkhe Modhumani phaio. Tipra Motha oro chwng songchalaimani oro ni utpoti wnglaimani. Modhumani phaio. Ang sana muchungo, Tipra Mothani boyos bwswk kha 2.5 bosor. 21 ni 5 tarik February o achaio, prai 2.5 bosorni mathao. Ei 2.5 bosorni boyos, ei 2 bosorni boyosni party, bui wanajago, how come? Ekta National Party no netanoi, Congress no netanoi, CPM no netanoi, bai khe Tripura Bidhan Sabha o second largest party dokhol khaiwi double digit par khaiwi 13ta Bidhan Sabha manwi birodhi aswk dokhol khaikha. Wanajago. CPM rok suna mwchang jakya Bidhan Sabha o. Kemni sida bahai wngkha. 13 jona borok buini aswk ma aswkya. Congress no ma aswkya. Bai khe sumon kwsai ma. Tripura rajyoni nini after the merger agreement with the Indian government ni pore 74 years cholikha. Tabuk phano nirbachon wngmani pore kuno party phano Sipahijala district o tinta Bidhan Sabha ST reserve seat o kuno dino phano kuno Bidhan Sabha wngmani phano result o tinta seat Tripura sathrai jai khe tinta seat mani le ko. 2023 o norok borok jotono vote norokni sohojogita bai tinta Bidhan Sabha seat. Abo bahai khe sombhob? Norok borok jotono batai kutuma bai, nokni cooperation bai, nokni chubachu bai, aswk jora sombhob. Wngya khe sombhob tong khunuma. Tei wng khuma chwng nokni 15 16 ta tubui, bortoman sorkar no 28 29 ta uthi bai, 16 17 ta twi bongno khe phek phegi naga khe, chini dabi bo masing puron wng pai khunuma. Chini borok tamo wngkha, rang rwjak kheno, meeting balang tao ani yao bwkha wngkha bahai kobor nai tong bai. Rang nukha se kobor, tamo wak mangnai, pun mangnai, petrol bangna hobai kobor bai nai tongo. He? Kobor bai tongo tamo. BJP rok phai sabaio, ono party rok phai sabaio. Tipra Motha tei bisi tongriya. Ek mas khe pai sinai, bang bai tongkha, pai sinai, kobor sinai, hini sai tongo. Sina o tam phri rok, bana phuru, sakde rang phuru, bana ni jora saimama hai Tipra Motha painani saimama saimana. Ha? Saimana? Bwrwi rok se thak de rang thak, 9 maso to omok dino bana hin sai mano tabuk sonography khaikhe. O dino mano. Party puthi o painai bai abo ki sai mano haja. Haike se salai tiri tongai tiri. Tini oro no proman wngkha masa, Golaghati kendro o Tipra Motha Bubagrani logi sab sab tong, Bubagrani stand, Bubagrani oikkota, Bubagrani thansa bujaka tong oro srai srai nukjakha. Underestimate khaimani aboni phol manai. Bahut khaimani. Rajyoni rajniti o, Tiprasa elaka o, Tipra Mothano khibi kuno rajnitik ongko hisab mili ri manya. Delhi o, jotono saimano, Aam Aadmi Party saimano, kwbangma legislator rok saimano. Bishesh khlai 15 tarik bono Mumbai o All India Legislator Conference o chwng thangphuru Mumbai o. Chwngno wanajago, bahai khe 2 bosorni party ba second largest party wngman Tripura rajyo o Bidhan Sabha o. Nokni party ni boyos bwswk 2 bosor. 2 bosorni party se chwng 13 ta MLA manwi Bidhan Sabha second position o tongo tongo hwnkhe chwng wanajago. Jotono sonman rwo. Jotono abo kusu kok sabaio. Bihar ni phaio, Jharkhand ni phaio, nini Aam Aadmi Party phaio, nini Punjab ni phaio. Onek borok phai malai phaio. Tamni bagwi hwnkhe o Tipra Motha Party, omo bukti party, bukti legislator, bukti bidhayok, boni naharmung tamo khai mana muchung jago. Bubagra abo tongo aphuru. Wanajago jotono thangkha. Hangkha. Bahai khe thabo wanajago. Bekai chini borok rok khe tamo? Jotoni bwkhak thimuru murungo, thimuru muru tangdi. Dabi mana thangkha kisa kok dima khiklainai. Mana kasi tongkha. Norok bubagra YouTube no naibai norok. Bubagra tam kok sa YouTube no naibai. Naibai ya bole. Tam kok sa norok tep sai mano. Chwng manai. Tei chwngbai baksa oro phai manjak phaikha chini TTAADC haphangni borom gwnang EM, senior leader, bumung hwnkhe haiphano bono junior hwnkhe sinio, borom gwnang Rabindra Debbarma, bono bo lamsogo tei kha kaham yaphar tongo. Tei khoroknwi chini oro TLA ni member, borom gwnang Manav Debbarma tei borom gwnang Khatung Debbarma, borokno bo kha kaham tei chobani chibai yapharo. Bongni logi logino chini oro dangsao joto achukjak chini leaders rok tei bwskango achukjak ani maphani soman, ani sak chalai, ani sai kusu tei oro kwrwibo. Jara ani mic ni khorang, mic twi ani khorang khwnai tongnai joto okra chakra jotonono ani khapangni hamjakma tei chobani chibai yapharo. Norok jotono sio, ei elakani MDC hisabwi ang buihai kok kaham sana rwngya. Haiphano nangmani kok sanai, buihai kok milirwi bo sana rwngya. Haiphano sanani nangma ba ma sao. Chwng tini oro, tini 25 tarikho je program khlainai hwnmani, omo chwng kintu 30 tarikho bon nungnani swkangno nungjak. Haiphano bwskango 30 tarikho chini je strike nungmani, abono twinai chwng kisa ma sanai, jehetu bwskango ba khajani takhuk tei bukhukchwng, chwng jotono sio, chwngno tini BJP, Congress, CPM jotono milinai chini Tipra Motha tei chini bubagrano jotono attack khlaio. Je bubagra naki BJP ni rang chawinai siring siring achugwi tongkha, se bubagra naki CPM bai gopon sutro o kok salainai siring siring achugwinai Boxanagar bai Dhanpur ni by election o prarthi rwliya, se bubagra naki se bini family agi Congress khlaimani bagwi nai Rahul Gandhi song bai miliwi nai siring siring achugwi nai tongo hwnwi nai bui bibhinno babe bibhinno rokom babe blame khlainani chengwi tongo. Phiyaba khajani takhuk tei bukhukchwng, chwng bui tamo sai tong, bui tamo hwnwi tong, chwng abo uansukya, tei chini bubagra bo chwngno abo uansuknani jora rwya. Haini bagwino phainai Shonibar totha 30 tarikho bubagra chini ADC area bon dagukha. Tamni bagwi? Tamni bagwi bon dago? Bubagrani party bwswk borok tongkho, abo nainani bagwi da dago? Bubagra ki BJP bai tongya, aboni bagwi da dago? BJP, CPM bai bubagra kwthalaijakya, abo proman nunani bagwi da bon dago? Na Congress bai chwng kok salaiya, aboni proman nunani bagwi da bon dago? Khajani takhuk tei bukhukchwng, chwng sinai kwlaio. Chwng sei CPM bai kok sao hwnjakmani bagwi dagukya, sei Congress bai kwthalaio hwnwi bui bai hwnjakmani bagwi dagukya, sei BJP ni rang chao hwnwi hwnjagwi dagukya bon, sei bon dagugo chini Greater Tipraland, Greater Tipraland, ei Delhi ni sorkar chwngno dati dati ma rwnai hwnwi se o bon no dagugo. Hani bagwi khajani takhuk tei bukhukchwng, chwng sinani nango, chwng tini CPM rok press conference khlainai, chini o ban no birodhita khlaio, sei CPM no borok niji Tiprasani bagwi kuno khlaiya, tei chini Tipra Mothano bo mungsa phano ta khlaidi norok achugwi tongni hwnmani kok. Chwng phiyaba achugwi tongya, bui jese phano sakthang, chwng chini dabi manani bagwi nai, chwng andolon khlainai, lama o tongnai, choba khlainai, chini o choba khlaitani chini bwskango bubagra tongo, chwng kuno kirinani nangya. Khajani takhuk tei bukhukchwng, norokno chwng Norokno bibhinno dolni borok borok sikiri phainai. Sei 30 tarik norok bon palokna thangkha hinkhe sei police bai latha charge rwjaknai, tear gas rwjaknai, tokjaknai, ma kharnai hinwi sikirinai. Phiyaba ang norokno sai rwna muchungo, kunu baper betani ekta Tipra Mothani borokni sago jodi danda kwlaikha hinkhe Tripura rajyo hor chwngwi rwnai, sei 30 tarikho phunugwi rwnai. Chwng kebno kirina nangya, chwng kebni manwi khoknani thangya, chwng kebni odhikar theknani thangya, chwng chini odhikarno mannani bagwi choba khlai thangwi tongo. Khajani takhuk tei bukhuksong, norok saimano, sal kisa swkang chini Boxanagar bai Dhanpuro sei CPM rok, sei Congress rok sao Tripura rajyo hai khe ba Bharat sorkaro songbidhan mwthangnani bagwi nai BJP ni against o khoroksa prarthi rwkha hinkhe chanai hinwi nai. Chwng a kokno uansugwi nai, BJP no kaisa pressure rwnani hinwi uansugwi nai. CPM prarthi rwma jaga, chwng CPM no hamjakya phano chwng prarthi rwliya. Phiyaba khajani takhuk tei bukhuksong, sei CPM no counting o porjonto thaiya, samno tukaro borok. Chini Tipra Mothani jodi aro prarthi rwnai counting o thaiya hinkhe Tiprasarok tamo salaikamo? BJP ni rang chawi lekhana porjonto thaliya hinwi salaikamo. Tini CPM no tangwi sanai kwrwi, CPM no tangwi hinmai kwrwi. Chwng jotono saimano, o munchurokno tei sai wngliya, o phonasono tei sai wngliya, haini bagwi tei kuno saliya. Haini bagwi tabuk jora kom, tini sal thangjak, chini bwskango kwbangma bokta tongo, ang tei para kok saliya, o amchaini borok hisabai